Selamat pagi sahabat. Okey, hari ini kita berbicara tentang macam mana mau cari ketepatan. Macam mana kita set up getah yang terbaik untuk jarak 10 meter dan juga 15 meter. Okey, hari ini kita akan bercerita secara teori dan juga praktikal. Okey, bersama saya hari ini Adil. Okey, dia menggunakan elastik RK dan juga getah Falcon. Setup getah yang terbaik akan menghasilkan speed dan juga impact yang kuat ke sasaran. Okey, untuk menjangkau jarak 10 meter dan 15 meter, setelah kita setting getah berdasarkan kadar elastik dengan mengambil kira tentang jarak dan juga taper getah, kita akan menghasilkan setup yang terbaik untuk menyasarkan target jarak 10 meter 15 meter dengan hit bertalu-talu. Itu yang kita mau nih, yang hit berturut-turut. Itu yang kita cari. Kita cari setup terbaik untuk shooting target. Ini posisi melastik untuk mendatar. Okey, jadi pastikan yang ini tegak ya gini. Okey. Okey. Yang ini anchor point. Ya, anchor point sama ada di tulang pipi, bawah tulang pipi ataupun di tepi mulut. Ini anchor point. Okey. Letak di posisi betul. Okey, ini titik sasar ataupun titik bidik ataupun reference aiming point. Biasanya kalau fog 8 cm begini, titik bidiknya di atas, penjuru atas di sini. Okey. Ini adalah posisi melastik. Di situ. Okey, untuk mendapatkan ketepatan kesasaran, yang penting jaga anchor point dan juga reference aiming point. Okey, jadi bila latihan fokus kepada dua benda itu untuk menstabilkan kita punya titik sasar dan juga kedudukan tangan di anchor point. Okey, ini yang paling penting. Okey. Okey, baik, kita cerita berkaitan dengan kesesuaian getah untuk menjangkau jarak 10 meter dan juga 15 meter. Okey, yang ini dipengaruhi oleh taper dan juga panjang getah. Juga brand getah dan juga kadar elastik getah. Okey. Biasanya semakin pendek kita potong getah ni, semakin dia laju, speed dan juga mempunyai impact yang kuat. Okey, tapi untuk jarak 10 meter dia dalam keadaan normal lagi, dia tidak berapa jauh. Apa-apa setting yang kita buat untuk jarak 10 meter boleh mencapai dengan mudah ke sasaran lah dalam jarak 10 meter. Okey, kita kena buat setup terbaik untuk getah untuk mendapatkan dia punya kekuatan dan juga speed, supaya nanti ammo akan dilancarkan cukup kuat sehingga mendapatkan larian ammo itu lurus lah ke depan, ke jangkauan 10 meter ke 15 meter. Kalau setup yang kita buat itu baik dan sesuai dengan jarak itu, kita boleh menghasilkan lastikan ataupun tembakan yang lurus ke sasaran. Okey, berdasarkan pengalaman saya shoot 10 meter dan juga 15 meter, biasanya untuk jarak 10 dan 15 meter ni larian ammo lurus.
tetapi bila dia sudah mencapai 15 meter, dia semakin turun ke bawah, ammo tu semakin turun ke bawah. Bermaksud bila kita shoot jarak 20 meter, kita kena buat setting getah yang terbaru, dan juga kita kena setting anchor point dan juga aiming point kita. Dia 10 meter tidak sama dengan 15 meter, tidak sama dengan 20 meter. Kita kena set up dan juga kita kena set di memori kita. Cara teorinya, bila kita melastik, larian ammo akan lurus sehingga 15 meter. Okey. Dan selepas 15 meter, ammo akan jatuh turun ke bawah. Okey, jadi bermakna kalau kita shoot 20 meter, kita kena angkat reference aiming point dalam 2 mm ke atas. Jadi akan berlaku perubahan dari segi larian ammo. Yang penting kita akan cuba sasarkan 20 meter di sini. Okey. Jadi kalau kita lastik seperti biasa, ammo tidak akan kena 20 mm. Jadi kita terpaksa naikkan reference aiming point di sini. Bermaksud kita akan lastik. Okey. Dan dia akan turun kena di sini ni. Itu teori lah, teori. Jangan tengok betul saya punya lukisan tu, bukan cantik pun. Okey, macam itulah. Okey, jadi kita punya marking ni, aiming point kita naikkan. Okey. Anchor point tidak berubah seperti biasa. So anchor point ni tidak akan berubah selagi kita tidak tukar lastik. Lastik 9 cm lebar atau ke atas, anchor point dia akan turun ke bibir ataupun ke dagu. Okey. Di sini tidak akan berubah. Yang berubah di sini titik bidik akan berubah, sama ada naik ataupun turun. Okey, kalau kita menjangkau 20 meter ataupun 30 meter, dia punya reference aiming point ni, titik bidik akan berubah. Contoh kalau 30 point, kita terpaksa naik lagi supaya kita dapat jangkau 30 meter. Okey, yang ini teori lah, teori. Okey, harap faham lah yang ini. Okey, kita teruskan dengan topik titik bidik ataupun reference aiming point. Okey, untuk lastik 8 cm lebar, 8.5 dan juga 9 cm lebar, biasanya titik bidik akan berada di atas ni. Okey. Biasanya akan berada di atas fork. Okey. Okey, di sini, di atas. Okey. Biasanya akan berada di sini. Okey, untuk mendapatkan ketepatan, kita cuma angkat dan ataupun turunkan fork yang ada di hadapan kita lah. Okey. Untuk jarak 20 meter, titik bidik di sini, 30 meter kita kasih sasarkan markingnya di sini. Okey, 20 meter markingnya di sini. Okey, untuk 10 meter, 5 meter kita boleh marking sasaran tu di sini, target tu. Okey, di atas. Ini yang normal lah, yang biasa. Okey, sini kita marking sini.
Thank you.